Bueno, pues este es el kit compuesto por el multímetro y comprobador de cables KAIWEETS. Pueden trabajar de forma independiente, aunque la gracia es trabajar en conjunto. De hecho, tiene la función de transmisor, o podemos utilizarlo solo como polímetro o comprobador de cables. Lo que es el comprobador, pues tiene su linterna aquí atrás. Voy a encenderlo para que se vea, que funciona con un toque. Luego tiene los dos botones de aquí adelante y la ruletilla. Funciona muy bien, la verdad que detecta fácilmente lo que si tiene corriente o no un cable. Y bueno, el multímetro pues igual. Como dato interesante, el multímetro, aunque tiene dos pilas, funciona con una sola, funciona el multímetro, y con la de arriba funcionaría la linterna. Lo digo por si hay alguien que en algún momento dado se queda sin pilas, pues ahora mismo se ve cómo está funcionando. De hecho, yo le tengo puestas estas de prueba, luego ya les dejaré las suyas. Y la verdad que es un detalle que es a tener en cuenta. La linterna viene aquí atrás, se puede activar con este botón, y luego pues lo que es las mediciones se van a hacer de forma automática o manual. Tiene para poner la luz, para que pongamos la luz, para sujetar la medición, y luego pues con estos botones pues vamos pasando por las diferentes magnitudes, amperaje, bueno, intensidad mejor dicho, voltaje, para medir también los hercios, lo que es la resistencia, y también pues escala de diodo, continuidad, etcétera. También un detalle importante es que tiene su termocupla incluida, con lo cual podemos hacer mediciones de temperatura. Viene con las puntas de prueba del cableado de los RJ. Y bueno, pues la verdad que de forma automática funciona muy bien, de forma manual muy bien. La única pega que le puedo poner es en las puntas, que sí que hubiera agradecido que fueran un poquito más largas y más finas. Quitando esto, teniéndolo en cuenta, la verdad que es un multímetro que bueno, pues mide muy bien, va rápido, no tiene problemas y me gusta bastante.